Ikamata video ya msiku ya lero mukhale mutadziwa komanso kumva bwinobwino maganizo omwe anthu ena ayionera SONA ija. Ndipo mu video iyi ndikhale ndikukupatsirani zimene amene ndi publicity secretary kumeneko ku Malawi Congress Party a Jessie Kabwira momwe alankhulira zokhuza SONA ya Profesa Peter Mutharika. Choncho tamveserani komanso kuonera zonse zimene alankhula zokhuza SONA imeneyi. Tikupitirirabe kucheza ndi anthu pano tili ndi Mai Kabwira amenenso atipase mmene aulandilira uthenga mmene mtsogoleri wa dziko lino wapereka. Mai Kabwira, tafotokozani maulandira bwanji uthenga wa mtsogoleri? Inetu ndamva chisoni kuti unali mwayi wotati yankhe zambiri koma SONA iyi ndaona kuti yokhumudwitsa fati maganiza kuti choyamba atiuza kuti aja amanafederezawa tavimanafedereza vili kwa amawo vuli masoya timaganiza kuti apa timvako kuti nafeso federeza ujati tani atipeza moti iwo akunena zoti afedereza alipo koma akumbukire kuti ndi omwe osanena kuti atimana tili kwa amatu tikulima soya ndemene timamvera apa timaganiza kuti tikumva kuti ino amene mmalima chigawo chimene mmakhalira pasi madalira ulimi nanunso federeza ndi wanu sitinamve ife zimenezi. Anakamba kuti mwina ndondomeko imeneyi ayikonzenso kuti ikhale yopindulira aliyense amene akuyenera kupindula komanso kuti izipitisa patsogolo chuma cha dziko kumbali ya ulimi. Inu mukanakonda kuti pakonzedwe pani? Inetu ndi omwewo ananena kuti iwo monga boma atimana federeza. Apa timafuna timve mwachuchuchu kuti akamati dziko lonse akuwerengeranso ife chifukwa ife amene tikukalima soya tili kwa mathufe tinabwera omwe tikufuna kudziwa kuti kodi kwa mathu kuja tabwera kapena afuna tikhalebe komweko mukamayankhula kumatukwana anthu pa mtundu wawo kapena pa ntchito yawo monga alimi musaganiza kuti mukangoti aliyense tivomera ife munatitchula dzina ndi apapa mutitchulenso chifukwa tilipa tili kwa mathu tikulima soya. Number 1. Number 2, timaganiza kuti apa misonkho imene amalawi akuvutika iyang'anidwa. Malawi ito akuvutika. Malawi sangati kungolowa nyumba amene ali ndi zinyumba alipire rent. Malawi akalowa mushopu kumachajidwa zambirimbiri. Timaganiza apa kuti nkhani ya misonkho iyang'anidwa ifa Malawi akuvutika ndi misonkho. Timaganizanso kuti apa tikumva nchifukwa chani maubino ayamba kufaso. Nthawi yacha kweratu timachita kuamangira zinyumba lero tikunena pano mukapita kuma communities acha ubino anthu ajamba kufasa atatiuza ndi chifukwa chani nthawi zonse akakhala pa mpando anthu acha ubino amavutika. Mutati mupite pano mukamva kuti akwawo kwa Blair akudandaula kodi masuspect a Blair lure anatuluka zifukwa zake ndi zachiyani. Nkhani ile imene tinati tibwere tidzamve pano pa nkhani ya ana school ya university poyankhula DPP nati adzidya ulere sitinamva ana amene watu ngati nutrition isakuyenda bwino sizitheka kuti mukulowe mboma maesa munati adzidya ulere mukamati free education nkuchotsapo 10,000 mutanthauza chani. Ife tikufuna free education imene ili free and ikhale ndi ndondomeko. SONA sina nene zoti civil service anthu kamakhala kumalipidwa pa 50 akonze ndondomeko anthu adzilipidwa mu nthawi ndipo anthu akulipiridwa ndalama yochepa koyamba kudulidwa ndalama munthu wa ku civil service. Anthu amene wa SONA iyi ndi yabwino kwa amene akuchita bwino koma kwa munthu wa kumudzi mulimi SONA ipalibepo chimene yapanga sina nene zimene amalawi akuyembekezera umoyo kuwawa ndipo amene alipa akuvutika. Mutango mufusa munthu panjapa kuti mmene analili 6 months ago ndi pano akuzana kuti zinthu zikukwera mtengo ndipo zikuvuta koma anakamba bosa president kunena kuti inde zinthu zikuvuta koma pali zina zimene zayamba kale kusintha makamaka mwina mitengo ya chimanga mitengo ya simenti mwina kupita chisogolo poti chumachi sichili chimake ndipo pakuyenera kukhala mavuto ena ndi ena popita chisogolo inu mukanakonda kuti pakonzedwe pati ndi pati. Ndikuti ndimafuna sapitirize kuti ngati ali ndi chimanga ndi chimene anagula chakwera under MCP lero asakhale ngati kuti iwo ndi amene abweretsa solution ya chimanga panopo kodi analima litiwo kuti akhale chimanga. Tiye tidzivomereza ngati kuli chakudya Malawi muno ndi Congress inabweretsa ngakhale mafuta amene magwiritsa ntchito mpaka ndi G2G
nde wina samangoti he chakudya chikuyenda bwino cha mtundu wanji nena kuti ndani anapangisa kuti chiyende bwino. Zimene mukudya pano mukamakhala mudzidziwa mmutu mwanumu kuti Malawi Congress Party anali makina timayendetsa zinthu muchimake ndipo chakudyacho nkona mudakadyabe mpaka lero 6 months titatuluka ife. Awa ananasa analima asakunamizeni pompana anakuza kuti ukatenga chimanga ku Zambia mwachiona kulibe mpaka lero tidakadikirira mamva chimodzimodzi zijana nama za train zija anthu awa SONA yawo ingoonetsa mwamuja DPP na sinte sata even chimene ifeyo tinapanga bwinobwino monga Malawi Congress Party akulepera panga acknowledge tiye ndipereke ulemu misewu imetera ikonze akulepera lero ndakuti tukayika 2 story ku Blantyre. What's the justification? Chifukwa choti ndiye kumene kuli base yawo boma tisamayendetsenga chinthu cha kunyumba kwanu si NGO ndi boma. Zikomo kwambiri akabwira amenewo akabwira ndikukhulupirira kuti mwakwanisa kuonera komanso kumvesesa bwinobwino zimene a Jessie Kabwira alankhula pamomwe ayionera SONA ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Koma ndizomveseseka kunena kuti si nthawi zonse anthu onse angakhale oyamikira pa zabwino zimene zikuchitika. Ndimakhulupirira kuti si aliyense yemwe angakhale oyamikira chimene iwe wachita chimene ukuganiza kuti ndi effort yako yonse wachita mwakuthekera kwako kuti chikhale chosangalatsa munthu. Komano ndizomveseseka kuti amene angalandire ngochepa ndipo pa zonse zimene timachita tiyembekeze kulandira ma reactions osiyanasiyana, ena a positive ena a negative, ndi momwe moyo umakhalira. Kuvyolera mmene ayankhira amenewa a Jessie Kabwira ndikufotokoza kunena kuti iwowo akuti ndi okhumudwa ndi mmene SONA yachitidwira deliver ponena kuti zimene iwo amayembekezera sizidachitidwe deliver. So ine ndimafuna ndifotokoze kunena kuti ndipo kuona a Jessie Kabwira asakugwirizana nawo SONA amene ilili ndizomveseseka komanso sizachilendo chifukwa choti 1 iwowa ndi a opposition. Sinthawi zonse opposition kumabwera ama positive comments. Nthawi zambiri zimathera kunena komanso kuchita rate zimene otsogolera mu nthawiyo akuzichita. So sizachilendo kuona Jessie Kabwira akulankhula mwathamo ndithu kunena kuti ayi zimene zikuchitika mu SONA compared ndi Lazarus Makikafe chakwera bolanso achakwera. So Profesa Arthur Peter Mutharika walankhula zinthu zosiyanasiyana zimene zili focused kuti atukule miyoyo ya Amalawi, zimene wayetsera kufotokozera momwe zinthuzo zikhalire komanso masomphenya ake momwe awayendetsere. Ndipo malingana ndi anthu ochuluka amene achita follow SONA ya Profesa Arthur Peter Mutharika ayamikira komanso afotokoza tali ndi chiyembekezo chonse kuti Profesa Arthur Peter Mutharika akhale akupitiriza kuchita deliver zinthu zabwino ndithu. So kulankhula kwa anthu osiyanasiyana timafuna tikuoneseni za amenewa a Jessie Kabwira. So ndimene alankhulira Zokhuza SONA ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Sono ndimafuna ndimve komanso kudziwa kuti nangano inu mukuiona modani SONA imeneyi. Nanu muli mbali imodzi ya a Jessie Kabwira yo nena kuti SONA iyi imene ife timayembekezera si momwe yakhalira, kapena ayi muli nawo mbali imodzi yakagulu ka Amalawi kamene akuti iya president idu achita deliver ifenso zimene timayembekeza kuti afotokoza, komanso atichita assure zimene mwina timangoganiza kuti zidali nkhamakama mu nthawi ya kampeni ija, koma chifukwa cha SONA iyi tapezerapo mwayi okhalano ndi mtima okhazikika komanso kusimikizika kunena kuti iyayi profesa ajazooneka ngati kuti sadayiwale zimene adatiuza. Kodi inu muli mbali imeneyo kapena ya a Jessie Kabwira? So ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo kudzera mu comment section kunena kuti inu muli mbali yake iti pochita rate komanso zimene mwaona komanso kumva komanso zina zimene zayamba kale kuchitika pa ground zimene utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika wayamba kale kuzichita. Mutatha kuona kuchita refund ndi zimene zozo neno mutipaseno iyankho la mbali yomwe inu muli pa mbali ziwiri zonena kuti iya SONA iyi sidafikire zomwe tikufuna kapenano iyafikira zomwe inu mukufuna. So kudzera mu comment section ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo anu, komanso usaiwala kuchita comment pa nkhani imene ayankhapo amenewa a Jessie Kabwira omwe achita rate zimene President Professor Arthur Peter Mutharika afotokoza msiku lero. So mu video msiku lero mudali ndine 111 nthawi zonse Mike
Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musewale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene tikhalira kumakukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.